pagi, Pak. Perkenalkan, saya perawat yang bertugas pada pagi hari ini. Sebelumnya dengan Bapak siapa? Pak Paijo, Umur 40 tahun. apa yang dikeluhkan, Pak? Sudah 2 hari sesak nafas dan dahak, tidak bisa keluar. Baik, Pak. Di sini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada dan batu efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak pada Bapak. Apakah Bapak bersedia? Baik, Pak, saya mempersiapkan alat dan cuci tangan terlebih dahulu ya. Selanjutnya melakukan auskultasi. Baik, Pak, bisa duduk terlebih dahulu. Bapak entah tarik nafas terus bilang 99 ya. Tarik nafas 99. 99, Tarik nafas 99, tarik nafas 99, tarik nafas 99. Baik, selanjutnya minum terlebih dahulu. Kemudian melakukan palpasi. Kemudian yang terakhir melakukan vibrasi untuk melakukan dahak ini, Pak. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, batukan, Pak. Baik, Pak, sudah. Minum dulu. Baik, Bapak bisa berbaring lagi. Baik, Pak, di sini saya sudah melakukan tindakan fisioterapi dada dan batu efektif. Apakah yang dirasakan, Pak? Sudah enakan. Baik. Untuk selanjutnya saya izin pamit terlebih dahulu. Kalau ada apa-apa bisa hubungi ke ruang perawat ya, Pak. Permisi, Pak.